atongoi ma kyama kya ODM ala me mũlengonĩ wa mũtongoi wa kyama kĩĩ Oburu Odinga nĩmatwaĩĩsye ũmbano wa vamwe wa atongoi ma kyama kĩĩ kya ODM kĩwanzanĩ kya Jamhuri kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Aineenea ũmbanonĩ ũũ, mũtongoi wa kyama kĩĩ Oburu Odinga nĩwaweta kana kyama kya ODM nĩ kyama kĩnene vaa nthĩ ya Kenya na nũkũtongoesya kyama kĩĩ kũneenany'a ĩũlũ wa myanya ya ũtongoi mbee wa ũsakũani mũnene wa 2027. Osea Kĩmanzi nũtũmbanĩsye maũvoo asu. Aineenea mũkutanonĩ wa atongoi ma kyama kĩĩ kya ODM ũla ũtwaiwa kĩwanzanĩ kya Jamhuri mũsyĩnĩ wa Ilovi, Oburu Odinga nĩwaweta kana kyama kĩĩ kya ODM nĩkĩũtwaĩĩsya ũneenany'a syama ingĩ sya kĩũteti, na mũno kyama kya UDA ũkonia myanya ya ũtongoi mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte, wendekethyo ũla wakwatwa mbau nĩ atongoi ma kyama kĩĩ. But I want to inform you that as we continue to negotiate in this broad-based arrangement, all of you know that we came through the window in this broad-based government. And we were left there by my brother Raila Amolo Odinga. He is the one who left us there. But before then, we are starting negotiations to prepare ourselves, because elections is 2027, which is next year. We cannot just sit back and wait for 2027 and then we start moving and negotiating. We have to do it as an organized party and a disciplined party. We have to start those negotiations early, and because of the authority you have given us, we are now going to move fast and see if we can agree with UDA, and we are going to put our principles. One of them was stated by Junet. Kavindanĩ kau, Oburu aithingĩlĩla kana kyama kĩĩ kya ODM nĩ kyama kĩnene vaa Kenya, na vai mũtongoi o na ũmwe ũnathooa kyama kĩĩ, na kyama kĩĩ kĩũĩka nĩ mũtongoi o na ũmwe, na kyendeea kwĩthĩwa selekalĩnĩ. Like other people are saying that ODM is bought. Is bought by who? At my age, can somebody buy me? You buy me with how much? We shall ensure that come 2027, ODM is in power, and we are not ashamed to say we want power, and we are going to remain in power. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ memba wa ala aingĩ mbungenĩ nene Junet Mohamed, aimenda amemba ma kyama kĩĩ kya ODM kũatĩĩa mĩao na mawalany'o ma kyama kĩĩ. Chama ya ODM ni chama ya kitaifa. Ni chama ambaye ina uwakilishi wa bunge, MCAs, governor, senator katika kaunti zote za Kenya. Hiyo ni kweli au si kweli? Hakuna chama hapa Kenya ambaye iko na representation kama chama ya ODM. Lakini mimi nataka kusema hivi, chama ni kama membership club. When you are in a party, you must play by the rules of the party. You cannot make your own rules in a party. Nthĩnĩ wa mũkutano ũũ, kyama kĩĩ nĩkyatangaasa Oburu Odinga kũendeea kwĩthĩwa e mũtongoi wa kyama kĩĩ, namo Abdulswamad Nassir na Simba Arati kwĩthĩwa mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kĩĩ, o ũndũ ũmwe na ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga kwĩthĩwa mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya ODM. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi.